Гәыԥ ақыҭа аҳаблақәа еимаздо амҩақәа еиҭашьақәдмыргылеижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Амш цәгьақәа раан аҩар иҵнаӡәӡәаауаз абӷанҷымҩақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы рнысра уадаҩхеит. Ақыҭауаа изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан рпроблема аӡбара иахаҵгыларц азы, аха ааигәанӡа иара шыҟаз иаанхон. Абар мышқәак раԥхьа абраҵәҟьа аусурақәа хыркәшан, нас аҳаблақәа, ақыҭа аҟны аҳабла мҩақәа ҳәа изышьҭоу абарҭ еиҭашьақәыргылан. Аиашазы иҟан аҭагылазаашьа ахьуадаҩыз, ауаа ргәашә аҟынӡа амашьынақәа зымнеиуа, абас еиԥш амҩақәа, нас абра мчыбжьык инеиҳаны аусурақәа мҩаԥысуан, абри амҩатә фонд ҳәа аҟынтәи ахарџьқәа рыла абри Очамчыра ДРСУ иҳамоу аус руан. Нас ижәбеит амҩақәа иахьынӡахәҭоу, нас ауаҩы данысыртә, амашьына анысыртә, убас еиԥш еиҭашьақәыргылоуп. Нас иҟоуп иҵегь макьана ақыҭа аҩныҵҟа иҟаҵатәу аусқәа, иахьагьы нас исҳәар сылшоит, даҽа ҳаблак аҟынтәи, иара абри ақыҭа аҟынтәи иахьа ҩбагьы арзаҳал наргеит, нас ҳәарада уигьы ҳахәаԥшуеит, уигьы нас хара имгакәа иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Мчыбжьык аҩныҵҟа ара атехника ҷыда адгаланы амҩа еиҭашьақәдыргылон. Абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәит, амш цәгьақәа раан амҩа аӡы иамыӡәӡәарц ажрақәа ҳавыргеит. Анхацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит рызҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Жәытәнатә аахижьҭеи абра ҳџьынџь аброуп. Абри сара схы здыруан, абри амҩа ҟаҵаӡамызт. Сикәыхшоуп, Оҭар Коӷониа абра дгылоуп, депутатс дҳамоуп. Абри иажәа хасҵеит. Оҭар, сҳәеит, абас амҩа ҟаҵатәыс иҳамоуп, абас ишԥаҟаҳҵари анысҳәа, унеи, иҳәеит, аглава администрациаҿы ҳнеип, иҳәеит. Сахьнеиз ихаҵкы сцеит, сара иаша уасҳәап, уи ахаҵа абык еиԥш абас сидкылан, пату сықәҵаны. Изакәызаалакгьы ак хьаас иҟамҵаӡакәан, уҩныҟа уца, иҳәеит, умҩа шыҟало удыруаз, иҳәеит. Фыршықәса дуӡӡа сзышьҭаз мызкала азҵаара шьақәыргыланы аҭыԥ иқәырҵеит. Уаанӡа Золотински имчала иҟарҵахьан, аха 7-8 шықәса ақыҭа мҩа анаҟамла ишыҟоу ижәдыруеит. Хара имгакәа ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп араион егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.